la diferencia que tienes con Francesco. Francesco no duda que es grandioso. No necesita rodearse de feas grúas que lo prueben. ¿En serio? ¿Eres veloz? Pues Francesco es 3 veces veloz. Francesco es 3 veces veloz. A Francesco le agrada McQueen. Le ayuda a adentrarse bien en la zona. ¡Descuida, mamá! McQueen está muy triste. Aplastaré al triste bebito llorón este día.